¿Ya todos saben lo que es el sistema de cosecha de agua? Bueno, aquí en estos techos se pusieron unos tubos. Esos tubos van a caer a una gran cisterna que pusimos. Entonces los papás y las mamás se van a ahorrar muchísimas pipas de agua. Eso es lo mejor de todo.